Jadilah versi diri sendiri, karena kamu gak akan pernah bisa jadi orang lain. Orang lain boleh gak suka bakso, tapi mama cinta mati. Jadi nikmati aja jadi diri sendiri yang apa adanya. Assalamualaikum para wargi. Siang-siang kieu teh jam rawan iman, lain iman ka Gusti tapi iman ka lapar. Perut udah mulai nyanyi dangdut, dompet pura-pura budeg. Pas banget ting tong datang Kang Bakso. Kayak jawaban dari doa yang setengah ikhlas. Emak langsung keluar tanpa banyak teori. Kang, 10.000 wae, tapi kuhana ulah pelitnya. Bakso nu gede, hirup mah geus leutik masa bakso oge leutik. Markidang para wargi, ini bukan sekedar makan, ini mah momen healing murah meriah. Wah panas, pedas nyerep, gurihna nyampe ke hati yang pernah disakiti. Sumpahnya 10.000 teh bukan soal harga, ini mah soal kebahagiaan yang gak bisa dicicil. Tapi dibalik semangkuk bakso ini, emak jadi mikir, kenapa ya masih ada orang yang ribut cuma gara-gara selera. Ada yang gak suka bakso, ya sudah, tapi kenapa harus nyinyirin yang suka? Padahal mah pala wargi, hidup teh lain lombanya main diri, tapi belajar nerima diri. Mun maneh resep bakso, tenan naon, tapi ulah nyerang batur keur bahagia aku bakso. Tapi jujur, emak tuh punya teori sendiri. Orang yang makan mie dulu, bakso belakangan, itu tandanya dia sabar, dia tahu yang enak itu disimpan terakhir. Jadi kalau hidup lagi berat, coba ingat cara makan bakso emak tuh. Habisin dulu yang ribet, baru nikmati yang paling enak di akhir. Tuh kan, ini bakso na padet ngurat daging banget, sekali gigit langsung lupa sama cicilan. Jadi intinya mah pala wargi, gak usah sibuk jadi orang lain. Jadi diri sendiri aja, yang penting halal bahagia. Karena kadang bahagia itu sederhana, cukup semangkuk bakso dan hati yang gak ikut campur urusan hidup orang lain. Wassalamualaikum dari emak yang setia. Bukan sama manusia, tapi sama bakso.